Фӕллойадон базарад куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр цух ӕййафы кусӕг специалисттӕй. Зӕгъӕм, «Газпромы» хъӕуынц газы кусӕн дзауматӕ цалцӕггӕнӕг слесыртӕ. Уый тыххӕй сӕм ис сӕрмагонд дыууӕкъуырион ахуыртӕ дӕр. Ацӕуынц ӕй лӕвар. Ам уыцы иу рӕстӕг ис куыд теори, афтӕ практикӕ дӕр. Уый фӕстӕ адӕймаг куысты ныллӕууы ӕмӕ хорз мызд фӕисы. Ӕппӕты уӕлтӕ ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Структура управления газового хозяйства. Это заглавие. Лекци райдыдта раззагдӕр ахуыргӕнӕг практикы разныхасӕй. Ам ахуырадон-методикон центры цӕттӕ кӕнынц ифтонгарз цалцӕггӕнӕг слесырты. Ахуыртӕ цӕуынц дыууӕ къуырийы къласы газимӕ кусӕн дзауматы хуызӕгтӕ. Стараюсь объяснять им все пошагово. Допустим, теоретическую часть я им провел по газовым плитам, соответственно, следом я перехожу в практическую часть, чтобы закрепить данную информацию, которую я им предоставил по газовым печкам. То же самое происходит по котлам, по колонкам и по всем остальным газовым приборам. Ахуыргӕнинӕгтӕ практикӕйы рӕстӕг бакусынц 15 кусӕг сменӕйы. Фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттыны фӕстӕ райсынц, дӕсныйады ӕууӕлтӕ бӕрӕггонд кӕм сты, ахӕм сӕрмагонд ӕвдисӕндар. Ахуыртӕ ацӕуыны фадат алкӕмӕн дӕр ис. Впервые я пришел в 2019 году и проходил обучение. До этого я учился в ГГАУ на электрофаке. То есть получил специальность немножко другую, но пошел в газовую слесарем. Работаю уже 3 года. И, естественно, это помогает, потому что без теории нету практики, нету знаний. Уӕдӕ хистӕр ӕмкусджытӕ дӕр ӕппынӕдзух ам сты. Бахъуаджы рӕстӕг зонд бацамонынмӕ цӕттӕ. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къабаз ног кадртӕй цух рагӕй ӕййӕфта. Куыст та у ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон. Уый фӕдыл цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр бӕстон сты. Наша организация занимается бесперебойной, безаварийной подачей газа. Это наша основная функция и задача. В связи с этим у нас сложилась ситуация, когда нам нужны и необходимо увеличить штат квалифицированных работников. Это слесаря по эксплуатации газового оборудования и газоэлектросварщики. Зарплата у наших работников, у слесарей по эксплуатации газового оборудования от 30 тысяч. Они у нас находятся на сдельной оплате труда. Газоэлектросварщики у нас получают до 50 тысяч. Все зависит от квалификации работника. Поэтому всех заинтересовавшихся ждем по телефону 51 94 77. Обращайтесь. Ног специалистты куыстуат цӕттӕ кӕны 2006 азӕй. Ис сын республикӕйы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуырады уагдӕттимӕ ӕмгуыстад. Ахуырадон-методикон центры студенттӕ ӕппынӕдзух цӕуынц практикӕ. Ныртӕккӕ ам ис 35 уӕгъд кусӕн бынаты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ.